Hello, my wonderful people. So, my people, for this video, I want to talk about the reason wey dey cause single mothers for Europe. Wey be say single mothers for this Europe, before e go stop, e go tey. Wetin dey cause am? Wetin some ladies dey do wey dey cause this thing? No be all of them o, but the reason wey be say e dey cause am. Because some of una, you dey in relationship, e no work well, you carry belle, you born. But before you know it, you no go wait make you see how things go be after the first relationship, after the first breakup. You go run enter another relationship. Why? Because say you wan pepper your ex-boyfriend. You wan pepper your baby daddy. You no want make people feel, make your baby daddy feel say you dey inferior. You wan pepper am talk say, "Yes, I leave you, I don enter another relationship." Because of that one, you no just rush enter another relationship. Why? Because you wan prove to people say people dey rush you. But na you dey rush enter wrong relationship. Yes, you no get anybody wey you wan prove to. You no get anybody wey you wan talk say, "Yes, I don enter another one." You say you dey important for my life. No, you dey give yourself more problem. Because na you dey carry belle. Na you carry pregnancy for 9 months. Na you dey one particular place because of pregnancy, maybe no come fit work again. While some, because of pregnancy, e come give you different type of health issue. Na you go get this problem. So, not because of say you wan pepper your ex-boyfriend, you wan pepper your baby daddy, enter another relationship fast fast. If one relationship fuck up, e no go well, take your time, heal your pain, look well wetin fit cause quarrel for the first relationship. Look well before you enter another relationship. No jump enter another relationship. You see some women, they'll get three children, and the age difference, e go just small, and these three children be different papa. You see one go dey 4 years, 3 years, 2 years. So which time you take heal your body before you jump enter another relationship? Because the age gap among the children, e no big. E mean say you never take time reason well before you jump enter another relationship. Because say you wan prove to people, you wan prove to your baby daddy, your ex-boyfriend say you dey very important, say even if he leave you, you see another person. Now, because of this reason, some of una dey enter big problem. Some of una go still dey the new relationship. Una go see red sign say things no dey work well. The boy no dey treat una well. Because of say una wan pepper them, you wan pepper your ex-boyfriend, you wan pepper your baby daddy, una go dey bear am dey go. Even though una see the red sign say things no go well, una go dey bear am dey go because una wan prove to people, una wan pepper them, una go dey bear am dey go. At the end, belle go come enter, you come born, you come find out say e character no good, this one no good, the other one no good. At that time, you don get two children to two different fathers. Now, because of this reason, some of una dey enter big problem. If one relationship fail, before you enter another one, before you put leg for another relationship, abeg reason am, study that person. Dey very sure say na better person, because some of una, una quick to dey jump enter another relationship. Na dey give most of una problem. No be all, I say some. Thank you and remain blessed.